Masuk kamera lo kami Cik Dedek tu. Cik Dedek nombor 2 utama. Iko lah awak rute ke Bukit Tinggi le sana. Jadi iko mungkin awak sabui saya simpang Matua lah namanya sana tak. Simpang Matua atau bisa juga pe ke Puncak Lawang itu. Iko awak kini ko alah arah ke Bukit Tinggi mana ko le ko masana. Ko ada do kelok-kelok ko le ko. Bakai lok yo pi menyimpang indak le do gitu. Jadi tembusan awak beko masana awak asano tembusan awak beko masana di Ngaresiano. Tapi kok taibo di sana tu awak pun taibo lo mah gitu kok mau itu yo karena perjalanan ko lagak sore sana endak sore lah ko lah sanjo nomo ke sana. Jadi dek takui ke Kalambana di Bukit Tinggi kami taruhlah jalan ko gitu. Iko baru jalan Matua nomo ke sana. Jalan menempuh ke Matua gitu, rute Matua gitu. Mau itulah. Ya wak takut dah dari video-video sebelumnya salah-salah sabui nagari wak, salah-salah sabui simpang wak kan. Apa wak asyang rasa perasaan wak warga gitu. Ya tapi ada maklum lah gitu. Karena wak nak nagari awak do gitu. Jadi wak menakok-nakok saya gitu. Jadi takut ke malam mana tiba di Bukit Tinggi masana bapacu lah ke sonda ko sana. Untuk dun sana nang ka malintih jalan iko ko masana jalan rutih ka Matua tembus Bukit Tinggi ko masana berhati-hati lah sana yo karano siko ko masana tikungannya lebih parah lo lah sana jalan ketek sana. Jalan ketek kalau ndak hati-hati mah saketek slipnya sana nak dole balangkang langsung. Karano siko rutenya agak rami ko sana ndak samo jalan Malala do. Kalau jalan Malala, jalan kadang orang langang gitu. Kalau iko gini ko, jalan sakete tapi orang rami. Mau itu Begitupun motor, begitupun mobil lah. Itu mah. Jadi sana untuk nan melinte di siku ko, calik membawa kendaraan sana. Jangan menerobos dak bakatan tuan saya. Apalagi sanjo-sanjo modeko. Iko adalah sanjo lalu siku sana. Kok lalu siang wasiko mungkin lebih ramai lagi gitu. Jadi sesuai cerita awak dari apa masana dari jalan awak dari Simpang Tigo si Cincin, tarik awak ke Simpang Koto Mambang. Iko rumah Nasawanta ko gerbang Nasawanta ko kalau ndak salah awak arah ke Puncak Lawang do sana. Arah ke Puncak Lawang yo tak putih kecek stek sana Wak lanjut lah mengecek dah. Tu tower nampak sebentar ko masana awak pernah awak kerajo di situ sana. Pernah awak kerajo tower ko masana tukang panjek sana. Mau di tu Selama di tower ko masana 6 tahun wak tak 7 tahun di tower ko sana jadi tukang panjek sana. Di tower ni di Sumatera Barat ko masana Sumatera Barat seluruh Sumatera Barat Pekanbaru, Riau, Batam, Tanjung Pinang, Bintan. Itulah wak awal tower-tower dulu sana. Apalagi tower-tower Sumatera Barat sana. Jadi awak sejarah seketik sana awak pernah kerajo tower sana. Apa nindak wak kerajo di sana lah. Telkomsel pernah, SL pernah, Tri pernah, Indosat pernah, Semapren pernah. Semapren pernah ya. Indosat lah tadi dah, SL lah, Tri lah tadi. Komsel lah TDSL pokok saduala lah jaringan telkom ko ala pernah wak awai di sana. Jadi untuk tower Bukit Tinggi, Lubuk Basuang, Pariaman, Padang, Pasisir, Solo, Damasraya, Sungai Rumbai, Cijunjuang, Malay, Payokumbu, Kelok Sambilan, la pernah wak awai tower ko sana. Awak kerajo tower dulu sana. Jadi fokus wak ke jalan di sana, fokus wak ke cerita jalan di sana. Tadi kan terputui kecewa sedih sana. Jadi perjalanan kau tadi kan dari apa sana? Dari Simpang Tigo Cincin, Simpang Tigo Cincin, taruh ke Koto Mambang, taruh ke Tandike, taruh ke Malala, taruh ke Simpang Balingka. Di Simpang Balingka baru wak masuk Simpang Matua tadi sana. Aku lah Simpang Matua sana. Ikolah rute awak untuk ke Bukit Tinggi sana. Mumpung masih nampak pemandangannya sana, tetap pantau ya kreator di sana. Mode itu sana sabarlah sana. Jadi dari jalan iku ko masana beko tibo awak di Ngaresiano. Mungkin yo tibo di Ngaresiano mungkin yo lagak kalem seketik masana.
yo agak sabak mungkin gitu ah. Jadi untuk warga Matuh izin melintir yo. Model tu lo Kurang Puncak Lawang guys, izin kami melintir. Pun ada kecil lah kuala panyang lu dia banyak nama ngicik tu yo jadi di siku ke masa nak mambiak video wak yo gak raba-raba seketik sana. Kalau ndak raba-raba ndak dapet pakai lotnya sana. Selit sana kuah. Rabah lo cik laya. Yo teliang-teliang kapal lo ambil video siku sana. Jalan yo gak Malayuk di siku sana hari sanjo orang ko kancang jo gitu. Awak tu tepas sumeriangi. Udah malam bandalo di Bukit Tinggi ko cik kan. Yolah cewak lambui lah cewak kan. Kiro yo jadi sajadiannya durang ko. Jadi beko masa nak di perjalanan niku ko masa nak mungkin banyak nagari nendak tasabui namo daerah dawa tapi kecenderung nagari ko kwa izin melintas awak ta namo kampung nak tahu dawa do gitu cuman penduduk lah mulai rami di sekolah sana mode itu sana kwa warga-warga di sekolah kwa uye kreator izin melintas jadi sebantale masana sabalun awak tibo ka Ngaresiano masana sabalun tibo Ngaresiano ado beko wak menampu gang sana. Gang Kalem namo sana. Kalau dia awak gang Kalem namanya. Karena kiri kanan tabiang sana. Di situ tu pas masuk beko yo gak tak kalem tu sana. Yo gak tak kalem sana. Tapi lape itu tarang lo lihat gitu Jadi kalau orang nak menonton kalau orang nak tentu pasti keciknya awak masuk ke lubang Kalem ceknya tu keciknya lah hari lah Kalem wak lalu cek kan. Memang hari lah Kalem tapi dek kiri kanannya buki amangkotnya Kalem gitu payah lu dia manjalin di sana untuk warga di siko wak izin melintir. Entahlah nama negari siko nak tentu rawak pokoknya wak izin melintir untuk dun sanak dan ada di siko izin melintir sana. Jadi ko diperkirakan kalau dari siko kalau ndak salah wak Kang Ngaresiano sekitaran 10 minit lah ko sana. 10 minit 15 menit lah sana. Kalau perkiraan awak perkiraan awak sekitaran segitu lah gitu ya dah mulai kat Kalem mari sana dah mulai kat Kalem tapi masih nampak nagari sana masih nampak nagari sana dek apa konyo dek pohon-pohon rindang kan pohon-pohon rindang hai jadi ko lah rute wak ka masuk gang Kalem tu sana ko lah masuk gang Kalem wak sana. Jadi kiri kanan tabiang tu sana nampak sana kiri kanan tabiang nampak sana kan koyo gak tak kalem di sekolah sana cuman tambik kami salayang di auto orang membok tabu ko tabu dari Puncak Lawang ko sana yakin wak dari Puncak Lawang nak duida ado gitu jadi ko gak kalem sekolah sana karena kiri kanan tu tabiang tinggi tabiang sana kok sempat longsor sana tak boleh timbun saudara jalan ko sana. Jadi sana beko nya nampak beko tu bawahsanya jalan ko Kalem batabiang kiri kanan gitu nampak sana kan nampak sana kiri kanan kan ko nang gang Kalem ko habis dari gang Kalem ko masana tu tarang lo salayang li tu tarang lo salayang li tu kuala memasuki kami jambatan konta jambatan kuala namo nak tahu dah wak do gitu cuman izin melintas pokok izin melintas tarui ikolah detik-detik awak katibo di Ngaresiano sana ado kisah sedih seketik siko ke sana namun alhamdulillah perjalanan lancar gitu jadi malaki tibo ka Ngaresiano masana untung lai tibo di Ngaresiano sana mungkin rem de angin mungkin ndak manggigi rem ondale sana untuk yo gak tagambang wak seketik ndak manggigi rem ondale do untung lai di kota paso kami baranti beko di ujung jambatan ko wak la tibo di Ngaresiano sana la tibo di Ngaresiano sana cuman alun tibo wak di aponya le do tampe apa namanya tampe tangayenya tu
Ada jambatan masana, jambatan wak sabui tadi tu mah. Oh tibo ko di jambatan Jawa kan. Jelun tibo lai sawanta lai nyo. Ituang datik lai sana, tibo di jambatan sana. Kalau detik-detik tibo di jambatan Ngaresya no ko sana. Nan kanai galodo dulu mah pernah kanai banjir kanai banjir gitu. Kola nyo apa? Kola nyo sana tu jambatan nyo sana tuah. Tuah dan akhirnya tibola kami di jambatan Ngaresya no ke sana. Ko Ngaresya no nan pernah banjir sana ya. Mau itu. Jadi barantilah kami di siko sabanta. Kami bayi mokok stang kami dinginan remondas te lo gitu karena remonda nak menggigit dari di angin itu. Kalau di Ngaresya no ke sana. Oke sana kita lanjut sampai di jam gadang sana.